Уӕззау ӕмӕ дудгӕбойнаг уыдысты 1937, 1938 азтӕ Ирыстоны адӕмӕн дӕр. Уыцы фыддуг рӕстӕджы сау мигътӕ ӕрбахгӕдтой Ирыстоны сӕрмӕ арв, ахстой ӕмӕ ахӕстӕтты калдтой райгуырӕн бӕстӕйы сӕрыл тохгӕнджытӕ ӕмӕ ног царды рӕстады бындурӕвӕрджытӕ. Ӕрмӕст 1937, 38 азты адӕмӕй чысыл нымӕц Хуссар Ирыстоны культ азарӕй басыгъдысты 400 адӕймаджы. Уыдоны хсӕн нӕ интеллигенцийы фылдӕр кусджытӕ ӕмӕ зӕхкусджытӕ, ахуырдзау фӕсивӕд, ахуыргӕндтӕ, стӕй кӕсын-фыссын чи нӕ зыдта, ахӕмтӕ, суанг ӕнахъомтӕ ӕмӕ хӕдзарон ӕфсинтӕ дӕр. Ахст адӕмы фылдӕр хай нӕдӕр зыдтой, цы хъуыддаджы сӕ аххосджын кӕнынц, уый. Знон дӕр ма советон хицауады сӕрыл йӕ туг чи калдта, уыдон рахуыдтой адӕмы знӕгтӕ ӕмӕ сын ӕд бинонтӕ ӕвзарын кодтой хъизӕмӕрттӕ. Зынгӕ ирон фыссӕг ӕмӕ драматург Уанеты Владимир фӕндзӕм азты Гуырдзыстоны разамынд ирон алфавит радон хатт раивынмӕ куы хъавыдысты, ирон ӕвзагмӕ сӕ къух куы систой, уӕд цалдӕр ӕмбалимӕ ралӕууыдысты ацы хъуыддаджы ныхмӕ ӕмӕ карзӕй ӕфхӕрд ӕрцыдысты. Бирӕ азты сӕ фӕдардтой ахӕстоны. Ирон адӕмы репресситы чи бахауд, уыдон иу хайы тыххӕй уый ныффыста чиныг «Люди, помните о нас». Нӕ баззадис ахӕм мыггаг, йе рвадӕл кӕнӕ хицон ахӕстоны кӕмӕн нӕ бадтис. Зӕгъӕм, ӕрмӕст уыцы азты Цыхуырбаты мыггаг ӕрцахстой 14, Санахъотӕй 13, Гаглойтӕй 10, Гасситӕй аст, Джиотӕй аст, Лохтӕй фондз ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Алы мыггӕгтӕй та ӕрцахстой 13 сылгоймаджы. Уыцы рӕстӕджы алчидӕр суссӕй ӕрвылбон ӕнхъӕлмӕ кастис, йе рцахсыны рӕстӕг уымӕн та кӕд ӕрлӕудзӕнис, уымӕ. Адӕм ӕппынӕдзух цардысты тасы, уыдис ахӕм бинонтӕ ӕмӕ дзы ахӕстоны бадтысты дыууӕ-ӕртӕйӕ. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ Тыбылты Алыксандры йас уӕзгӕ хуынтӕ ирон литературӕ ӕмӕ наив зӕрды хӕзнадонмӕ ничи бахаста. Стыр ахуыргонд ӕмӕ куырыхон зонды хицау уыдис. Бирӕ йын бантыстаид ноджыдӕр нӕ адӕмы хӕрзиуӕгӕн, фӕлӕ Ирыстоны знӕгтӕ нӕхицӕй ирӕттӕй йӕ фӕдыл бафтыдысты ӕмӕ йӕ ахӕстон онг ӕркодтой. Уыдон хорз ӕмбӕрстой, Алыксандры скуынӕг кӕнын уӕззау цӕф кӕй уыдзӕн Ирыстонӕн. Дзаттиаты Пъаули йӕ мысинӕгтӕ афтӕ фыссы: Ӕз ӕмӕ Тыбылты Алыксандры иу бон ӕрцахстой. Сталины уынджы, ныртӕккӕ Цхинвалы райхӕстгом кӕм ис, уыцы хӕдзары бадтыстӕм. Бынӕй ныккӕнд, нӕ дарӕн бынат, уӕле дыккаг уӕладзыджы нӕ фарстагӕнӕн бынат. Иу хатт Алыксандрмӕ уырдӕм фӕдзырдтой. Ӕвӕццӕгӕн дзы дыууӕ-ӕртӕ сахатӕй къаддӕр нӕ фӕцадаид. Нӕ сын саст ӕмиуад фыднад фӕкодтой. Ӕгъатыр фыднад. Фӕстӕмӕ ныккӕндмӕ дыууӕ лӕгмары нылластой. Иу дзӕвгар ӕдзӕмӕй фӕци, стӕй ӕрӕджиау йӕ цӕстытӕй скаст ӕмӕ уынгӕг лӕмӕгъ хъӕлӕсӕй сдзырдта: Ӕз мӕлын, лӕппутӕ, фӕлӕ мын ирон зарӕг акӕнут, Хазбийы зарӕг. Мах нӕ зарыдыстӕм. Ой, цыма зӕгъын саулох бӕх, йӕ дзылар бостыдта мӕ тар хъӕдмӕ лыгъди. Ох, йӕ мӕрза, йӕ мӕ бон дзыцца тар хъӕдмӕ. Ой, цыма зӕгъын нӕ зӕронд къамбец йӕхи артмӕ ӕппӕрста. Ох, йӕ мӕрза, йӕ мӕ бон дзыцца артмӕ. Ой, дзыцца, дӕ фӕхъау рбауа, мӕлгӕ мын кӕндзынӕ. Ох, дзӕгъӕлӕй райдзынӕн Хъобаны. Ой, уый та зӕгъ дӕ дыууӕ хойы, дӕ мӕрдӕй кӕрӕдзи дзыкку бындзыккӕй тондзысты. Ох, дзӕгъӕлӕй зайдзынӕн Хъобаны. Ӕрмӕст уыцы азты Цӕгат Ирыстоны культазарӕй басыгъдысты 14 000 адӕймаджы. Репресситӕй чи аивӕрзт, уыдоны фылдӕр та Фыдыбӕстӕйы хӕсты фронтты Райгуырӕн бӕстӕйы сӕрыл тохты ныццагъдысты. Ӕмӕ ма уый фӕстӕ наци йӕ къахыл куыд хъуамӕ слӕууыдаид? Уӕдӕй фӕстӕмӕ цӕргӕсӕн йӕ базыртӕ куыд ӕрбалыг кӕнай, афтӕ уыдыстӕм, ӕмӕ нал ӕмӕ нал лӕууӕм нӕ къахыл. Ӕнӕхъӕн Советон Цӕдисы республикӕты чекистты хсӕн рауӕрӕх цавӕрдӕр тӕссаг ерыс, чи фылдӕр ӕнаххос адӕм ӕрцахста, уый фӕдыл. Александр Солженицын йӕ чиныг «Архипелаг ГУЛАГ-ы» фыссы: Центр Ирыстоны чекисттӕн бахӕс кодта 500 буржуазон националисты ӕрцахсын ӕмӕ амарын. Йӕ уӕлвӕд Ирыстонӕй фехъусын кодтой, 500 махӕн цъус у, бафтаут ма сӕм ноджыдӕр 250 ӕмӕ сӕм бафтыдтой. Кӕд дӕ фӕнды искӕцы наци скуынӕг кӕнын, уӕд райдай йӕ интеллигенцийӕ. 1930 азты ӕмбисмӕ Ирыстоны дӕр рахъомыл раззагон хъуыдытыл хӕст ӕмӕ хорзахуыр фӕсивӕд. Ахуырад, зонад ӕмӕ культурӕйы къабӕзты ирон адӕм ралӕууыдысты сӕ къахыл, рӕзтис экономикӕ, адӕмы бацыд царды ныфс. Уӕд йас нӕм ахуыр адӕм никуыма уыд, фӕлӕ цы сӕ фылдӕры банымадтой адӕмы знӕгтыл ӕмӕ иугай зылдысты сӕ фӕдыл. Дзаттиаты Алыксандр, Санахъоты Лади, Тыбылты Алыксандр, Хъуылаты Созырыхъо, Беджызаты Чермен, Дзесты Куыдзӕг, Гӕдиаты Цомахъ, Брытъаты Елбыздыхъо, Илас Ӕрнигон, Малиты Геуӕрги, Цомайты Хадзырӕт, Барахъты Гино, Къосираты Сӕрмӕт, Хъороты Хъазыбег, Къоста Фӕрнион, Бесаты Тазе, Абаситы Дзамболат, Ӕлборты Барысби, Дзанайты Иван, Нигер, Мамсыраты Саханджери, Мыстулаты Елмурза, Гӕздӕнты Лавренти, Бигаты Бечмырза, Гаглойты Сауи, Абайты Лади, Куымӕридтаты Шакро, Коцты Бидзина, Гаглойты Рутен, Чехойты Сӕрӕби, Лохты Ермолай, Лохты Георги, Цӕбиты Ермоня, Лалыты Еуа, Плиты Уӕлгъа, Санахъоты Битеты Лидия, Цхуырбаты Наталья Уӕлгъа, Хуыгаты Люба, Джиоты Анастасия ӕмӕ Катерина, Сӕлбиты Ксеня ӕмӕ бирӕ ӕндӕрты ӕрцахстой ӕнаххосӕй. Цымӕ цы азым ӕрхастой лӕгмартӕ Тедеты Бетъремӕ, науӕд Ӕмбалты Цоцко ӕмӕ Зӕнджиаты Бӕбумӕ, уӕды рӕстӕджы Ирыстоны куырыхондӕр ӕмӕ дзырддзӕугӕдӕр лӕгтӕм? Цӕмӕн ныддардтой марӕн кард революцийы зынгзӕрдӕ хӕстонтӕ Дзаттиаты Антон, Хаситы Митта, Козаты Разден, Санахъоты Мате, Хетӕгкаты Михака, Хаханов Степа ӕмӕ ӕндӕртӕм? Цыма цы стыр аххосджын фӕцис скъоладзау 18-аздзыд Къусраты Виссарионы фырт Мила, 10 азы ахӕстоны фӕбадыны тӕрхон кӕмӕн рахастой ӕмӕ лагеры чи амард, уый? Фӕндзайӕм азты мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ рӕстдзинады сӕрыл кӕй сдзырдтой, уымӕ гӕсгӕ репрессийы бахаудтой Уанеты Владимир, Букуылты Алыкси, Габуты Хазби, Цоциты Резо, Лекты Гамбол, Бекмӕрзты Афон ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Уанеты Владимир бирӕ азты ӕмбырд кӕны ӕрмӕджытӕ уыцасты репрессийы бахауӕг адӕмы тыххӕй. Йӕ чиныджы уый фыссы: Иуахӕмы мын нӕ рагондӕр шофыртӕй сӕ иу Гулиты Георгий афтӕ радзырдта: Ӕртынӕм азты ӕмбисы ӕз куыстон облфӕлхасцӕдисы уӕзласӕн машинӕйыл. Иуахӕмы мӕм фӕдзырдтой мидхъуыддӕгты адӕмон комиссариатмӕ ӕмӕ мӕ бафӕдзӕхстой, цӕмӕй дыккаг бон цӕттӕ уон Тбилисмӕ цӕуынмӕ. Банысангонд ӕмгъуыд ӕз мӕ машинӕ батардтон ахӕстон агъуыстмӕ. Уырдыгӕй ракодтой иу 46 адӕймаджы. Уыдоны хсӕн уыдис мӕ хистӕр дӕр. Мӕ фарсмӕ бабадтысты дыууӕ милиционеры ӕмӕ араст стӕм. Ӕз бафиппайдтон, нӕ фӕстӕ кӕй цӕуы рог автомобиль. Гурмӕ нӕма бахӕццӕ стӕм, афтӕмӕй мын бауырнын кодтой машинӕ. Загътой мын, цӕмӕй ӕнцад бадон. Сӕхӕдӕг рӕвдз рагӕппытӕ кодтой ӕддӕмӕ ӕмӕ нӕмыг нызгъӕлстой ахст адӕмыл. Уыдон хъӕр кодтой, цӕуылнӕ цӕгъдут, цы уын кодтам, цы аххосджын стӕм. Се ппӕты дӕр куы ныццагътой, уӕд ногӕй бабадтысты мӕ фарсмӕ ӕмӕ фӕстӕмӕ раздӕхтыстӕм Цхинвалмӕ. Лӕгмартӕн уыдис хорз зӕрдӕйуаг, худтысты, хынджылӕг кодтой. Уӕд ацу ӕмӕ уыцы куиты тыххӕрдыгӕй Калакмӕ хъеллау кӕн. Мӕнмӕ абон дӕр диссаг кӕсы, куыд мӕ ныууагътой удӕгасӕй. Дыккаг райсом мӕм фӕдзырдтой НКВД-мӕ ӕмӕ мын мӕ къух ӕрфыссын кодтой ахӕм документыл, куыд ахстытӕ фӕндагыл хъавыдысты алидзынмӕ ӕмӕ сӕ бахъуыдис скуынӕг кӕнын. Ӕмӕ ма кӕронбӕттӕны ӕрхӕсдзынӕн иу цӕвиттон, не мтуг, уӕйгӕнӕг ирӕттӕ нӕ разагъд адӕймӕгты фӕдыл куыд зылдысты, куыд сӕ нымыгътой ӕмӕ сын цы фыдмитӕ кодтой, уый тыххӕй. Ӕдас ӕмӕ фыдбылызӕй ничи уыдис хызт уыцы сау дуджы. Алы адӕймаджы фӕстӕ дӕр фыдбылыз ӕмӕ хахуыртӕ зылдысты ӕндӕргау. Сау мигътӕ зылдысты ирон литературӕйы классик Дзанайты Иваны Нигеры сӕрмӕ дӕр. 1943 январы мӕйы Коцойты Арсен Уанеты Шакромӕ фыста, Нигермӕ, дам, уыди дамбаца. Йе мбӕлттӕ йын дзырдтой, исты йӕ фӕкӕн, куыд ӕм ӕй ссарой, уӕд фыдбылызы бахаудзынӕ, зӕгъгӕ. Уый, дам, афтӕ, ахсынмӕ мӕм куы рбацӕуой, уӕд ӕй мӕхиуыл ныццӕвдзынӕн. Иуахӕмы Иваны зонгӕтӕ Уӕлладжыры комы уӕвгӕ бацыдысты Мызуры хӕрӕндонмӕ. Уым къуымы бадтис иу лӕг уӕнтӕхъил ӕмӕ сӕргуыбырӕй. Талынг уыдис, ӕмӕ уайтагъд нӕ рахатыдтой, чи у, уый. Ӕввахсдӕр ӕм куы бацыдысты, уӕд базыдтой Нигеры. Бафарстой йӕ, ам цы ми кӕныс, зӕгъгӕ. Дысон Куыдзӕджы ӕрцахстой, ӕмӕ абон та мӕн ахсдзысты. Стӕй йӕ сӕр бынмӕ ӕруагъта. Йӕ фӕдыл бафтыдысты ӕмӕ удхарӕй мардтой фыссӕг Цӕголты Георгийы дӕр. Йӕ сӕры ницуал зыдта ӕмӕ йӕхи ӕмбӕхста. Хуызы цъыртт нал ис адӕймаджы, тыххӕй ма йӕ къӕхтыл лӕууы, афтӕмӕй кусы. Цы кӕна уӕдӕ, цалынмӕ цӕст кӕса, уалынмӕ йӕ хӕрын хъӕуы. Фыста 1935 азы газет «Хурзӕрин-ы» областы Централон ӕххӕстгӕнӕг комитетмӕ йӕ ӕргом фыстӕджы Коцойты Арсен Георгийы тыххӕй, цӕмӕй зыдта авд азы фӕстӕ йӕхӕдӕг дӕр чъизи ӕмӕ сыдӕй, ӕвӕгӕсӕгӕй дзӕгъӕлмард акӕндзӕнис. Публицист Сументы Замира фыссы, Оставшись без средств существования, Георгий Цаголов скончался от голода 10 августа 1939 года. Рухссаг ут Ирыстоны номдзыд ӕмӕ дзырддзӕугӕ лӕгтӕ, ӕмӕ уыцы бӕстӕй ныппарут уе мдугонтӕн, уӕ бахъахъхъӕнын сӕ бон кӕй нӕ бацис, уый тыххӕй. Хуссар Ирыстоны дӕр Балсӕджы цалхау ратылдис репресситы дуг. Адӕмы знӕгты скуынӕг кӕныны фсон нын не цӕг знӕгтӕ ныццагътой нӕ хуыздӕрты. Поэт Хъодзаты Хсар уыцы репресситы тыххӕй ныффыста ӕмдзӕвгӕ «Реквием 37». Фыдохы дуг та сног и, Хъусацахсы фӕдис, Чермен ӕмӕ Георги, мӕ дудгӕбон мӕ рис, Цоцко ӕмӕ Дзахойӕн мӕ цӕстытӕм сӕ каст, мӕ зӕрдӕ мын рӕхойы сӕ утӕхсӕн сӕ маст. Созырыхъо Фӕрнион, цы зӕгъын у мӕ бон, уӕ комдзаг дӕр нӕхион, уӕ марӕг дӕр ирон. Гино ӕмӕ Рнигон ныххордта уӕ фыды лӕг, уӕ иуӕн дӕр йӕ ингӕн куы нӕ у, куы бӕрӕг. Цытӕ цӕуы нӕ дуджы, уӕ марджытӕ ӕвӕд, сӕ къухтӕ ма уӕ туджы ныртӕккӕ дӕр ӕвдылд. Уыцы фыддуг рӕстӕгӕй рацыдис цыппарыссӕдз азы бӕрц, фӕлӕ абоны онг дӕр нӕ раззагон интеллигенци фесӕфты фӕстӕ нӕ къахыл слӕууынхъом нал стӕм. Адӕм ут цырддзаст, хъахъхъӕнут ӕмӕ вӕрут уӕ кӕрӕдзи, цӕсты гагуыйау хъахъхъӕнут ӕмӕ аргъ кӕнут нӕ нацийӕн номгӕнӕг, йӕ кад ӕмӕ йӕ намыс чи уыцы адӕймӕгты, цӕмӕй сомбон фӕсмойнаг ма фӕуӕм. Ирон зарӕг ма иу хатт Журынчахст лӕппутӕ Науӕд карз дуджы фыдих уард Фескуыны нӕ удтӕ Кӕд нӕ мӕлгӕйӕ нал у. Ӕрттивӕд хцонау зарыс, Ахстытӕ иронау, сахъ ирон лӕппутӕ тохы нӕ сӕттон донау иуылдӕр цӕутӕ. Мачи ма хъӕрзӕд йӕ сӕфтӕй, райгуырӕн фӕрисы. Зарӕг баззади фыдӕлтӕй, ӕмӕ та йӕ сисӕм. Айхъуыст ныккӕндӕ ирон зард, кадӕджы фӕлхуыстӕй. Диссаг басгуыхт ирон мад, саггуырды хӕссынтӕй. Зарыч, ахстытӕ иронау, сахъ ирон лӕппутӕ тохы нӕ сӕттонын донау иуылдӕр цӕутӕ. Зарыч, ахстытӕ иронау, сахъ ирон лӕппутӕ тохы нӕ сӕттонын донау иуылдӕр цӕутӕ.